Ииашаҵәҟьаны иссируп Аԥсны аԥсабара, аха еиҳагьы аинтерес рыҵоуп аҭоурыхтә-культуратә баҟақәа. Ишьхаз, игаз, иҭәҳәыԥш ҳаракыраз, уахьынаԥшлакгьы убла иҵашәоит ажәытә хылҵшьҭрақәа рышьҭрақәа зну абаҟақәа. Абас иҩхьан еицырдыруа аҵарауаҩ Иури Воронов Аԥсны архитектуратә баҟақәа рдунеи аҿы аԥхьажәаҿы. Ииашаҵәҟьаны, зыдгьыл ҵакыра уамак идууам Аԥсны азыҳәаны, иааџьоушьартә ирацәоуп архитектуратәи, аҭоурыхтәи, археологиатәи баҟақәа рхыԥхьаӡара. Урҭ ыҟоуп архараҿ еиԥш, ашьха ҳаракырақәа рҿгьы. Уаанӡа ус иҟан атеориа, ашьхауаа иаҳа еиҵаханы иҟазар ҟаларын ҳәа иахьахәаԥшқәоз, аха иахьатәиала аҩаӡарахь иҩеихьоу, убригьы иаадымҩало иҟан, уахьгьы икылсхьан ацивилизациа ауаҩытәыҩса ишьақәгылара иатәыз ахәҭак рзырбо абаҟақәа. Ашьхараан уажә иахьа ишаҳҳәо, жәытә қыҭақәа иҟоу, ақыҭа дуқәа Аԥсны агәаганахьала, абжьыуаа рганахьала иаҳҳәозар, уажәы Тамшь, Кәтол, Џьгьарда, Ҷлоу уҳәа, убрахь ашьхарагьы, убрагьы иҟоуп абаҟақәа, амшын ҿықә. Иахьаду Аԥсны, усҟан аԥсуа ҳәынҭқарра аҳ Гьаргь Аҩбатәи дахьалахәыз аҭыԥ абжә Џьгьарда хаан Қьач ҳәа иахьашьҭоу. Убраҵәҟьа иҟаиҵаз амаҭәарқәа убри идыруп, ажәытә ҩыраҟангьы иануп. Шәа шәазхәыцуа шьҭа иахьааԥшхьоу. Зегь реиҳа иҳараку аҭыԥ аҟны иԥшаау аџьаз, аихамаҭәахәқәа, убырҭгьы ааԥшуп, Башкаԥсар, Аданга ҳәа ажәа иахьахьӡшәа анцоз абыржә ааигәанӡа убра иааԥшуп. Абаҟақәа реиҳарак, ауахәамақәа, абаашқәа, аныхабаақәа, ахырӷәӷәарҭақәа, ахыхьчарҭақәа, анхарҭатә ргыларақәа, амҩақәа рҿықәқәа ирыԥнуп, ирзааигәоуп аиланхарҭа ҭыԥқәа. Убри аҟнытә, дара рҭаара маншәалоуп, рымҩақәа мариоуп. Ҳәарада, иҟоуп анеира ахьыцәгьоугьы, аха аныҟәарақәа гәыкала бзиа избо уи дааннакылом. Адгьыл ҵакырала ишмаҷугьы Аԥсны еизгоуп иааџьоушьартә еиԥш ирацәаны аҭоурыхтә-культуратә баҟақәа. Урҭ абаҟақәа рахь иаҵанакуеит абри ажәытә нхарҭақәа, ажәытә ԥсыжырҭақәа, нас абжьара шәышықәсатә, иаҳҳәап, абаақәа, аныхабаақәа, уажәраанӡа иааиз ажәытә дольменқәа, акромлехқәа, ари иуникалтә баҟақәоуп ҳара ҳзыҳәан, Аԥсны азыҳәаны. Избанзар, ари ҳҭоурых аадырԥшуеит, ҳара ара иҳамоу абеиара, убри зегь ҳара иаҳзыӡырнагоит. Ииашаҵәҟьаны Аԥсны иреиуоуп зҭоурых-культуратә ҭынхақәа рыла иҽхәаша атәылақәа. Иаҳзақәума ҳара уи пату, иаҳдыруама ҳҭоурыхтә ҭыԥқәа, ирҭагылазаашьоузеи дара иахьа, реиқәырхараз аусурақәа мҩаԥысуама? Ҳәарада, азҵаарақәа рацәоуп, еиуеиԥшым аҭоурыхтә аамҭақәа раан араҟа аларҵәара зауз акультурақәа рышьҭра нымҵуа иануп Аԥсны аҭоурых-культуратә ҭынха. Асиа есышықәса иацлоит. Иаҳдыруа анаҩсгьы ирацәоуп адгьыл иҵоу археологиатә усурақәа рымҩаԥгарақәа раан иааԥшуагьы. Ҳара ҳзакәан шыҟало, 26-тәи астатиа ишаҳәо ала, абаҟақәа рыхьчара иаԥхьатәизароуп археологиатә зҵаарақәа. Абри адгьыл иҵоу рыԥшаара, избанзар уа зегьы-зегьы ыҟоуп. Аматериалтә культура, ус баша ԥшыхақәак инадыркны аргылара дуӡӡақәа иртәу афрагментқәа, мамзаргьы иаҳҳәап, абжеиҳара, мамзаргьы ашьапы уа иҵоуп. Абри зегьы-зегьы абаҟа ухаҿы иааган уахцәажәартә, аҭоурыхтә фактны иҟауҵартә улшоит. Уа уи адагьы иаҳзымдыруа амаденқәа ахьдырҭәоз, аҵәыџьқәа ахьыҟаз, амҩақәа ахьыҟаз, абырҭ зегьы-зегьы уаҵәҟьа иҵоу даараӡа ирацәоуп. Убри аганахьала уахцәажәозар, жәаҳәарада, иаҳзымдыруа иҵегьы аԥеиԥш аҩыра иатәу, убри ҳахамышҭроуп, аҩыра иатәу Аҟәатәи абаа ашьҭахь ҳшызуаз, аҩыра иатәыз абаҟа ааԥшит. Очамчыра аусурақәа шымҩаԥыргоз абыржәы ааигәа Аркади Џьапуи Александр Скакови Геонос ажәытә нхарҭа аан аҩыра уа иааԥшит. Ҳара иаҳҳәоит, аҩыра ҳхьысҳан ҳауп, аха ҳхьысҳан ҳаамзар ауеит. Иаҳзымдыруа убри иахаразар ауеит, иҵегьы ҳдырран ҳахәҭоуп, убырҭгьы ааԥшуа иалагоит аҩыратә баҟақәа. Амилаҭ культуратә ҭынхақәа зну раԥхьаӡатәи асиа еиқәыршәаны шәҟәны иҭыжьын 1961 шықәса рзы. Уи авторсгьы еиқәыршәаҩысгьы даман аҭоурыхҭҵааҩ Вианор Ԥачлиа. Иара ианыз абаҟақәа рхыԥхьаӡара рацәаӡамызт, 100 заҵәык ракәын. Аибашьра ашьҭахь Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩцәа еиқәдыршәеит аҭоурыхтә-культуратә баҟақәа рсиа ҿыц. Уи ԥасатәи аасҭа акырынтә еиҳан. 1990 шықәса рзы еиҿкаан Аԥсны аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа рыхьчаразы аҳәынҭқарратә усбарҭа. 2014 шықәса рзы иара акультура аминистрра аилазаарахь иалаҵан, аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа рыхьчараз адепартамент аҳасабала. Ҳаамҭазы абаҟақәа зегьы асиа ианҵоуп, зеиԥшла урҭ рхыԥхьаӡара 2500 рҟынӡа инаӡоит. Иҟоуп ихадаратәу асиагьы, уи аҵанакуеит 1500-ҟа рҟынӡа. Ҳара иҳамоуп аҳәынҭқарратә сиа, нас уи апрезидент инапы аҵаҩны ишьақәирӷәӷәеит. Иҟоуп закәанла иҵегь зыхә ҳараку, иуникалтәу Аԥсны азыҳәан ара даараӡа акрызҵазкуа абаҟақәа рсиагьы. Уи асиа, нас, уигьы апрезидент инапаҵаҩны ишьақәирӷәӷәароуп. Ҳара уи асиа абри алхра ҳаҿуп, иаҳа зҵакы дуу убри асиа аиқәыршәара ҳаҿуп. Уи адагьы иҟоуп ҿыц иаарту абаҟақәа рсиагьы. Уи асиа ашьҭахь ауп ианнеиуа аҳәынҭқарратә, нас, асиа ҳазышьҭоу, убри ахьы ианҭаҳгало, абарҭ хсиак ыҟоуп. Ҳара иҳамоуп уажәы ишьақәырӷәӷәаны 1535 баҟа. Апрезидент инапы аҵаҩит, ишьақәирӷәӷәеит. Убри аҟынтә иалҳкаароуп, нас, ҳара иаҳҭахын ма 50, ма 100, дара абаҟақәа зегьы уникалтәуп, аха зегь реиҳа зыхә ҳараку убарҭ реизгара. Сынтәа убри аус, сгәаанагарала, ихҳаркәшоит. Асовет аамҭақәа рзы имҩаԥгаз археологиатә усурақәа раан иԥшааз Аԥсны иалгоу археологиатә ҟәарҷахақәа рацәоуп. Урҭ ыҟоуп Қырҭтәыла еиԥш Урыстәылагьы. Иахьагьы амузеиқәа рҿы ацәыргақәҵатә експозициақәа ирылахәуп. Убас 50-тәи ашықәсқәа рзы аурыс археолог Александр Лукин Гәдоуҭа араион иахьаҵанакуа имҩаԥигоз ажрақәа раан иеиԥшааз зегьы Урыстәылаҟа игеит. Иахьа урҭ алыԥшаахқәа Ермитаж ишьҭоуп. Қырҭтәылагьы, Урыстәылагьы, егьырҭ атәылақәагьы иргақәахьоуп. Асовет аамҭа азыҳәан ишԥаҟалеи, Лукин ииԥшааз археологиатә ԥшаахқәа бзиаӡақәа Аԥсынтәыла, ҽа тәылак аҟынгьы убаӡом. Хәыҷык ашәарҭа иҭагылеит усҟан, ижәдыруеит шәара Аԥсны иахаԥақәазгьы ишыҟаз, абас ишыҟаз, ари ас аҭагылашьа анҽеимха. Иеиԥшааи, закәыз еиԥшааз? Убра аҭаҵәах ыҟан. Аҭаҵәахы шыԥшаауа, абри аԥаара, жречество ҳәа рымҳәо, убри иатәыз. Нас аҳра аарла ицәырҵуа абри аамҭа иаҵанакуа 7-тәи, 7-тәи, 6-тәи ашәышықәса. Аха ус уаанӡа иԥхьаӡан ихьшәо аџьаз аамҭа, 10-тәи, 8-тәи иаҵанакуа, ҳиера ҟалаанӡа, ҳара ҳаамҭахә ҟалаанӡа иатәу, еиуеиԥшым уа аскульптурақәа, асахьақәа, арԥшӡагақәа, нас еицырдыруа Бамбортәи ритон аԥаҭхь, абарҭ зегьы еицны, еидкыланы ишыҟаз, ус ианаҟала, Ермитаж иганы иарҭеит. Ермитаж иаргеит, иахьа иҟоуп, 41 шықәса рзыҳәаны Ермитаж актәи аусумҭа атом аҟны иара иазкуп убри еиҳаракы аӡбахә ҳәаны иахцәажәан хәыц-хәыцла зегьы-зегьы абас иҟоуп. Акырӡа идуу зыҿиара аԥхьаҟа ицахьоу, зекономикатә ҭагылазаашьа еиӷьу аҳәынҭқаррақәа рҿгьы аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рыхьчара азҵаара еснагь иқәгылан, аӡбарагьы ауадаҩрақәа маҷымкәа иацын. Аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа рыхьчара иааиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥысуа усуразароуп. Араҟа ихымԥадатәуп афинанстә цхыраара еиԥш иазыҟаҵоу аспециалистцәа рыҟазаара, апропаганда аус, абаҟақәа гәымбылџьбарала рзымнеира. Асовет аамҭазы абжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы еиҿыркаауан аҭоурых иазку акружокқәа. Абаҟақәа рыхьчара азҵаараҿы дара цхыраагӡаны иҟан. Акультура аминистр ихаҭыԥуаҩ Гари Сангәлиа ибзианы игәалашәоит ашкол хәыҷқәа аҭоурыхтә баҟақәа рахь ианыргоз. Иаҳдырбон, иаҳзеиҭарҳәон урҭ рыӡбахә, иҳаилдыркаауан ишрызныҟәатәу, ишыхьчатәу, иҳәоит иара. Кружокқәа рацәаны иҟан, усҟан абаҟақәа рыхьчара азыҳәан ҳалахәын, ҳара ашкол иҭақәаз зегьы ҳалахәын, абас исгәалашәоит, ашәатәгьы ҳдыршәон, 10-15 капеи, убри амарка, убри адырҷаблан, убри абаҟақәа рҟны ицон, нас аекскурсиақәа ҳзыҟарҵон, ҳарҵаҩы ҳаԥхьа дҩагылан, абаҟақәа рахь ҳаигон, ҳашхәыҷыз убри ҳдыргон, ҳара ишаҳтәу, ҭоурыхс иамоу, абри ишатәу абзиабара ҳдыркуан, кружок шьақәыргылоуп убри ажәытә ишыҟаз. Избан акәзар, амч дуӡӡа аиурц ҳҭахызар, ҳамч зегьы-зегьы еидаҳкылароуп, уаҳа ҟаҵашьа амаӡам. Анзор Сақаниа занааҭла дреставраторуп, дсахьаҭыхҩуп. Иара дреиуоуп акультуратә ҭынхақәа ирыхӡыӡаауа, изныкымкәа урҭ реиқәырхара амҩақәа ирылацәажәахьоу, ажәытәтәи аныха баашқәа рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥызгахьоу аҟазацәа. Анзор аусурақәа мҩаԥигахьан Симон Кант ихьӡ зху ауахәамеи Бедиатәи Мықәтәи аныха баашқәеи рҟны. Аныха баақәа иахьатәи рҭагылазаашьа далацәажәо иҳәоит, дара реиқәырхара уажәнатә ҳанашьҭамла, иаҳцәыӡуеит ҳәа шиаԥхьаӡо. Сара нас иацгьы сазхәыцуан абар шеиқәырхатәу, иахьагьы сазхәыцуеит, аха даара иуадаҩуп. Аиаша азыҳәан, ҳара ҳзырцәажәо дара роуп, дара ирыԥсҭазаашьа ԥхьа ҳахьӡым. Виачеслав Чарыгба иҳәеит, аԥсуа бызшәа еиқәырхатәуп иҳәеит. Абызшәа еиԥшуп, абарҭгьы еиқәҳархароуп. Иахьа иҳәҳәап, амилаҭқәа ыҟаӡам Египеттәи апирамида зыргылаз, аха иҟарҵаз нхеит, иахьа рыхьӡ рҳәоит, ахацәа идыргылаз, анҭ идыргылаз, аҭоурых аҿы ижәдыруеит, инхеит. Ҳарҭ Иахьагьы аԥсы ҭазароуп, уаҵәгьы аԥсы инхароуп. Ҳара азин ҳамаӡам урҭ рхырбгалара. Аԥсны иҟоу даҽа џьара иуԥымло, иуникалтәу абаҟақәа иреиуоуп Мықәтәи ауахәама. Аҵарауаа ражәақәа рыла, иара аиԥш зеиԥшу хә-нефк змоу аныха баашқәа Кавказ иахьаҵанакуагьы иахьуԥыло даараӡа имаҷуп. Мықәтәи ауахәама аҩыза хә-нефтк змоу СССР ахьынаӡааӡо иуԥылаӡомызт ҳҿы. Убриаҟара ирыцҳауп, убри ауахәама аҿы зцәажәом, аԥсы ҭоуп, аԥсра иаҿуп. Унеир иубоит. Уи рахала акәӡам, убыс ауп егьырҭ ауахәамақәа. Гьелыртәи аума, Лыхнытәи, Кьалашәыртәи аҭӡы. Уигь даара аҭагылазаашьа аҽеиӡам. Иара абарҭ акромлехқәагьы, адольменқәагьы ааугозар, уи рхатә ҷыдарақәа рымоуп. Насгьы иҟоуп, нас, абжьара шәышықәсатә аныха баақәа, иара абаақәагьы, Аныҟәаԥиатәи абаа уҳәар ҟалоит. Нас цәгьала ибеиоу Драндатәи аныха баа, иаҳҳәап, Бедиатәи аныха баа, уи даараӡа иԥшӡоуп, иагьуникалтәуп уҳәар ҟалоит, иара ари аҭыԥ, ари Аԥсны азыҳәаны. Иаҳгап иҵегьы Мықәтәи аныха баа, уи аџьартә куполтә хә-нефк змоу, иуникалтәуп ари Аԥсны азыҳәангьы. Иҳамаз абаҟақәа рҩызцәа адунеи аҿы иуԥымлозар ауеит, арҭ шедеврқәоуп. Иахьа нас Аԥсны иқәынхо, нас иаԥырҵеи уҳәозар, урҭ иара ҳәа иаԥырҵаз егьыҟаӡам аҭоурых аҿы. Ҳара иахьа ҳахьӡ злырҳәо убриоуп, ҭоурыхс иҳамоу убриоуп. Ҳара нас ҳбаҟақәа, иаҳҳәап, Мықәтәи, Симон Кананит, Афон, Лыхнытәи, Пицундатәи, это уникальнейшие. Иахьа урҭ аныӡ, нас ҳаргьы ҳаӡыз иаҩызоуп. Аԥсны иҟоу аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа жәларбжьаратәи аиҿкаара ЮНЕСКО асиа ианылар рылшоит, аха уи аамҭа ааиаанӡа дара еиқәханы изнеир. ЮНЕСКО ахаҭарнакцәа изныкымкәа Аԥсныҟа иаахьеит, дара аҭоурыхтә археологиатә ҭынхақәа раасҭагьы архитектуратә баҟақәа иаҳагьы ирызҿлымҳан. Ара иакымкәа-ҩынтәымкәа иаахьан аспециалистцәа рацәаны, абаҟақәа гәарҭеит. Еиҳараӡак ари жәытә баҟа мацарақәа ракәӡам, ари архитектуратә ргыларақәагьы ҳҳәап, араҟа иҟоуп модерн ҳәа зырҳәо астиль, убри даараӡа ибзианы иаарԥшуп рҳәеит дара абарҭ аспециалистцәа, убарҭгьы алагалазар ҟалоит абри ЮНЕСКО иамоу жәларбжьаратәи асиа. Аамҭадагьы аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа аԥхасҭа рырҭоит археологцәа еиқәаҵәақәа ҳәа изышьҭоу, мамзаргьы аԥшаарақәа рымҩаԥгаразы азин рымамкәа археологиатә жрақәа мҩаԥызго ауаа. Урҭ ашьҭаӡам абаҟа аиқәырхара, дара ахьи егьырҭ хәы змоу ирзыҭииша аҭаҵәахқәа ирбозар ҳәа иҷыдоу аԥшаагақәа рхархәарала аус руеит. Шьауӷала рахьырхәра азыҳәаны, ма рҭакра азыҳәаны, ҳара ҳзакәан иҵегьы ирџьбатәуп, иҵегьы ирӷәӷәатәуп. Уажә аԥса зынӡа имаҷзар акәхап. Ааи, ааи, убри аштраф ҳәа изырҳәогьы даараӡа имаҷуп. Арахь абаҟа ҳцәыӡуеит, иаҳҳәап, Ҵабалгьы иаҳԥшаахьеит урҭ ҩызцәа археолог еиқәаҵәақәа, нас ҳахнеилакгьы зехьынџьара рышьҭақәа иаразнакала иубоит, уи абри аметаллодетектор ҳәа изышьҭоу ала иахысуеит, нас абаҳақәа рыла ижны абарҭ рышьҭақәа зехьынџьара иҟоуп. Ҳара иахьа ҳҟны аибашьра цаӡом, ҳабаҟақәа аԥхасҭатәра ҳаҿуп. Иаагозар, Анаҟәаԥиа, Леон имҩа амҩа аваҵаны иҟарҵеит амашьынақәа хало. Уи рыцҳара дуӡӡоуп. Азин змада Леон имҩа алакьысра? Нас амҩа ахықәаҿ идыргылаз ахаҳә алхны ашьаҟақәа, уи закәи? За что за примитив? Изҿу закәи? Аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа рыхьчаразы адепартамент аусзуҩцәа рымҽхак азхаӡом Аԥсны ақалақьқәеи раионқәеи зегь рыхьӡаразы. Адепартамент ахаҭарнакцәа аҭыԥан аус зуа хылаԥшцәа зехьынџьара ирымаӡам, иахьрымоугьы рхыԥхьаӡара маҷуп, аӡәызаҵәык ихала араион зегьы дахьӡаӡом. Хотя бы должностк акы аҟазароуп. Егьыс абаҟа уауаӡа иҟаҵаны, сара атуристцәа рымҩа ҟаҵаны ишысҭаху снеиуа, са сышьҭахь ак ҟамло, ус иҟалаӡом. Убри аҟынтә администрациа, значит, ахылаԥшуеит, урҭгьы рымч ақәхаӡом, аштат уи аҟара рымаӡам. Убра аӡә иоуп иҟоу, Тҟәарчал араион зегьы-зегьы ҭыԥк ауп иҟоу. Абни иҭыԥ араион зегьы дахьӡом, ара абаҟақәа зааҟои? 60 ыҟаӡам, 100 ыҟаӡам, иҵегь 200 рҟынӡа инеиуеит араион, да еиҳауп. Убри аҟынтә дызлацо амашьына имам, абылтәы имам, аҩыза димам, ихала дкьоуӡа, изынагӡаӡом уажәшьҭа. Иахьатәи аамҭала убри, убра иҟоу хҩык рҟынӡа инагатәуп. Иара зегьы ианреиҵаха. Ианреиҵаха. Иара изам имаӡаныҟәга, изам амашьына. Изланыҟәо, излаауа, арҭ акәшароуп, иахьеи уахеи иакәшалароуп, ирдыррароуп, убраҟала дара неироуп, уаҳа иауӡом. Ажәытәтәи абаҟақәа реиқәырхара атехнологиақәа есааира рыҽдырҿыцуеит, аԥшаарақәа ахьымҩаԥысуа аҭыԥқәеи иԥшаауа абаҟақәеи аконсервациа ишақәнаго ииашаны рызура аԥара рацәа зықәхарџьтәу процессуп. Хәышықәса раԥхьа ахархәара змаз атехнологиақәа ҳаамҭазы иажәхьоу ҳәа иԥхьаӡоуп. Лассы-лассы зҽеиҭазкуа азанааҭ аҵыхәтәантәи ашьаҿақәа иашьашәалоу рыҟаҵаразы аспециалистцәа рзанааҭтә зыҟаҵарагьы шьҭыхлатәуп, дара аҳәаанырцә ишьҭлатәуп, арахь егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтә аԥышәа еимадаразы иааԥхьалатәуп. Технологиақәеи азнеишьақәеи ҳара ҳрыҵамхароуп Аԥсынгьы, избанзар уи абжьы иаҳҳәап, 10 шықәса раԥхьа абаҟа азнеишьа, уажәы уҩыза азнеишьа зыҟалаӡом, уи иаҳҳәап, ареставрациоума, мамзар аконсервациоума, уҩыза азнеишьа 10 шықәса раԥхьа иҟаз уажәы изыҟалаӡом, избанзар уи иажәу знеишьоуп, мамзаргьы уи абаҟа иахьӡи, аиқәырхараан ишахәҭоу иузеиқәырхаӡом уажәы, абри атехнологиақәа 10, 20 шықәса раԥхьа иҟарҵоз, уи абаҟа ԥхасҭанатәыр ҟалоит, мамзаргьы ирласны еилабгар ҟалоит, иаҳҳәазар, архитектуратә баҟақәа ракәзар ҳазлацәажәо. Аинформациатә технологиақәа адунеи рымҽхаркхьеит, аусура арманшәалараҿы акраҵанакуеит цифрала аиқәыршәареи аинформациа адунеизегьтәи акаҭа аҭагалареи. Шықәсқәак раԥхьа акультура аминистрра иаԥшьнагеит еиҭамҵуа аҭоурыхтә-культуратә баҟақәа зегьы ирызку иакәу аинформациатә система аиқәыршәара. Аусурақәа мҽхакы ҭбаала ихацыркын 2016 шықәса рзы. Ҩышықәса ирылагӡаны еизган, 700 баҟа инарзынаԥшуа ирызку инҭырҳәацаау аинформациа. Урҭ рҭоурых аиҭаҳәара анаҩсгьы ирыцҵан афотосахьақәа, ргеографиатә ҟазшьақәа. Аинформациа аизгара анаҩс ихацыркын адаҟьа ахарҭәаара, азныказ иҭагалан 150 обиект. Ари адаҟьа аҭааҩцәа алшара рымоуп рхала аинформациа хадырҭәааларц азы. Адепартамент аусзуҩцәа уи рыдыркылоит, иахьынӡаиашоу иахәаԥшуеит, анаҩс иқәдыргылоит. Абаҟақәа ирызкны иакәу аинформациатә система ҳамоуп, убри ҳара ҳхы ҳархәоит, убри асистема агеоинформациатә системоуп, уи иаанагоит иарбанзаалак баҟа иара агеографиатә ҭыԥ ҳзырбо асистемоуп, уаҟа иамоуп иара ахатә информациа, уи дасу изҭаху игәеиҭар ҟалоит ҳара ҳсаит аҟны, абри адепартамент иазку адаҟьа дҭаланы, убри апрограмма гәеиҭоит, нас иара ихаҭагьы убри апрограмма иалигалар ҟалоит, баҟак иԥшаама ҿыц, мамзаргьы иарбанзаалак баҟак ашәарҭа иҭагылазар, убригьы ҳаиҳәар ҟалоит убри асистемала, аҭыԥ ҳирбоит, нас ҳара ушьҭа убри абаҟа ахьы ҳнеиуеит, игәаҳҭоит. Аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа жәларбжьаратәи рымш Аԥсны иазгәарҭоит 1990 шықәса раахыс. Есышықәса ианаԥҵаз инаркны, иахьа уажәраанӡа аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа рыхьчаразы аусбарҭа анапхгара аныҳәамш азы имҩаԥыргон акциақәа, ирҭаауан араионқәа, имҩаԥыргон ацәыргақәҵақәа, анаукатә-ҭҵааратә конференциақәа. Аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш адунеи аҿы иазгәарҭоит мҽхакы ҭбаала. Ари аныҳәазы амузеиқәа рҭааҩцәа хәыда-ԥсада аҩналараз алшарақәа рзаԥырҵоит, иара убасгьы абжьааԥны иарку архитектуратә комплексқәа аҭааҩцәа рзы рышәқәа аадыртуеит. Аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа рыхьчара иацу ауадаҩрақәа, ауаа даҽазныкгьы разхьарԥшра, абриоуп хықәкы хадас иамоу, мшаԥымза 18 рзыҳәан адунеи аҿы иазгәарҭо аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш. Ари аныҳәа аԥҵан 1992 шықәса рзыҳәан ЮНЕСКО еиҿкаау аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәеи аҭыԥ-ԥшӡарақәеи реиқәырхара азыҳәан жәларбжьаратәи ассамблеиа аилатәараҿы. Аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа ари милаҭтә мазароуп. Дара реиқәырхара зегь еицаҳзеиԥшу ҭакԥхықәроуп. Ари са истәуп, уара иутәуп ҳәа ус иҟамлароуп. Ари ажәлар зегьы-зегьы, анациа, ҳмилаҭ иртәызароуп, ҳтәыла иатәызароуп. Ахылаԥшра аҭахызар, уи даҽа формақәак амоуп. Аха ари са истәуп ҳәа, амилаҭ зегьы ирзеиԥшу, уҩыза азҵаара цәырымҵроуп, иҟарымҵароуп. Аҭира, аахәара иузымҭиуа ыҟазароуп. Аб иҟны иҷкәынцәа анеиҿыҵуа, уалакьысыр ҟалаӡом аишәа, ақәаб, ацәмаҭәа, игәараҭа еиҟәышар ҟалаӡом. Иԥсы анҭаз еиҟәшаны иҭаунархазар, егьыс, ари са саҿыҵуеит, иалганы изгоит адгьыл, ари агәара са истәуп, ари са истәуп ҳәа утәы-стәы уа ҟалашьа амаӡам. Абри иҩызоуп ҳара ҳҭаацәара ду, ҳмилаҭ аҭаацәара ду иаҿыганы, ара аҽаџьара иуго, џьара уадло, ара аӡә даауго, отдельная экономическая зона ҟаҵаны, ари са истәуп ҳәа ус мацара, убригьы амур ауеит. Избан акәзар, уа ҳҭоурых ыҟазароуп, уи даҽа хырхарҭак аиур ауеит. Иаҳа иҵегь ҳмилаҭ ирҭаху, еиҳарак убри иахьырқәнаго аҭыԥ аҟны ахырхарҭа иур ауеит иахьа иаҳзымдыруа. Усҟан ианауҭаххалак, иара узыҟаҵаӡом. Избанзар, иргахьеит, ируҭахьеит, уажәшьҭа иҟауҵо, уажәшьҭа акгьы узыҟаҵаӡом. Убыс ҳмыхьроуп. Ирҳәоит, амилаҭ рҭоурых ишазыҟоу рԥеиԥш ианыруеит ҳәа. Акультуратә ҭынхақәа ирылшоит амилаҭ рҭоурых ибзианы аарԥшра, аҭоурыхтә-культуратә баҟақәа рыхьчареи ишақәнаго ала рызныҟәареи, иаанарԥшуеит ажәлар рыхдырра аҩаӡара, нас игәҩа нымхарц азы уажәнатә мҽхакы ҭбаала аусурақәа ирылагатәуп, уи азы ҳамчқәа зегьы еилаҳҵароуп. Аԥсны адоуҳатә беиара ахьчара, аҭынха амырӡра зуалԥшьо, лымкаала абаҟақәа рыхьчара знапы алаку мацара ракәӡам, уи аҭакԥхықәра зегьы еицаҳзеиԥшуп.